Tere head punktivaatajad! On aeg pühendada järgmised 30 minutit kinokunstile, sest algab filmisaade nimega Punkt. Mina olen Leho Lehis ning soovin teile head saate vaatamist. Joshua ja Naomi Collins asuvad koos poja Barnabasiga 1752. Aastal Liverpoolist laevaga teele, et alustada uut elu Ameerikas. Kuid isegi ookeani pikkune vahemaa ei suuda neid päästa needusest, mis jälitab nende perekonda. What the hell is this? He's coming. He's coming. Hear me, future dweller. What is the year? 1972. Tegemist on regissöör Tim Burtoni filmiversiooniga samanimelisest kultussarjast. Selles groteskses komöödias võib näha tõelist staaride paraadi, mille eesotsas on Johnny Depp, Michelle Pfeiffer ja Helena Bonham Carter. How soon can the horses be ready? We don't have horses. We have a Chevy. 20 aastakümmet hiljem on Barnabasil maailm oma käpal või on seda vähemalt Collinsporti linn. Ta on Collinwoodi mõisavalitseja, kel on raha, võimu ja oskus võluda naisi, kuni ta teeb saatusliku vea ning murrab Angelique Butchardi südame. Tegemist on nõiaga selle sõna igas mõttes, kes paneb Barnabasile needuse, mis on hullem kui surm, muutes ta vampiiriks ning mattes seejärel elusalt maha. Kaks sajandit hiljem vabaneb Barnabas juhuslikult oma haua kütkeist ning leiab end täiesti muutunud maailmast aastal 1972. Ta naaseb Collinwoodi mõisa, mis on kaotanud oma hiilguse. Hädised Collinsi suguvõsa järeltulijad on kuidagi otsotsaga toime tulemas, igal ühel sünge saladus. Nende matriarh Elizabeth Collins Stoddard on palunud appi psühhiaatri Dr. Julia Hoffmani, et too aitaks nende pereprobleemid lahendada. Mõisas elab ka Elizabethi hädavarasest vend Roger Collins, mässumeelne teismärine tütar Carolyn Stoddard ja Rogeri varaküps 10-aastane poeg David Collins. Müsteeriumis saavad ka osa perevälised tegelased nagu Willie Loomis ja David uus lapsehoidja Victoria Winters. Have everyone's attention, please. Okay, you know your kid won the goldfish in that little baggie from the school fair, and you didn't want that nasty thing in your house, so you flush it down the toilet? Well, this what happens. Agendid J ja K on tagasi, just õigel ajal. J on viimase 15 aastaga näinud sõnu seletamatuid asju, aga mitte miski, isegi mitte tulnukad, pole teda sedavõrd segadusse ajanud, kui tema tõrges kuivikust baarimees. K! There is no K. He's been dead for over 40 years. What? Somehow history has been rewritten. There has to be a reason this is happening, and Kay seems to be at the center of it. You're gonna send me back to 1969. First, we gotta get high. My man, for real? No, I mean really high. All you gotta do is jump. You've got 24 hours. After that, there is no coming back.
Kui aga Kei elu ja maa saatus kaalule pannakse, peab agent Jay reisima ajas tagasi, et asjad ära klattida. I'm an agent of Men in Black, but I'm from the future. We're partners. Good future man, where to? First of all, I'm gonna need my gun. No. Space gun. Is there anybody here who's not an alien? Can we have a minute? Damn it, Kay. Are you trying to blow my cover? Whoa, Andy Warhol's one of us? Who's the dumbass? Whoa! You know, I don't have no problem pimp slapping the shiznit out of Andy Warhol. What? Jay avastab, et universumis on saladusi, millest Kei talle kunagi ei rääkinud. Saladusi, mis paljastuvad siis, kui Jay lööb kampa noore agents Keiga, et päästa oma paarimees agentuur ja inimkonna tulevik. And there's an invasion coming. So really, we need to go right now. All right. Hey, man, hey, how old are you? 29. Oof. You got some city miles on you. Te vaatate endiselt saadet punkt ning nüüd ma arvan, et oleks õige aeg rääkida meie auhinna mängust. Loosi lähevad kinopiletid ning et neid võita, jaga seda videot Facebookis. Kirjuta kommentaariks jagatud ning ära unusta likeida ka filminoorte fännilehte. Võitja selgub juba järgmises saates, kuid see ei ole veel kaugeltki kõik. Nimelt läheb loosi ka kast dünamiiti. Mille võitja selgub 30. juuni saates. Selleks, et osaleda, võta välja enda telefon. Kirjuta sinna sõnumisse osale filminoor ning enda nimi. Saada see meile numbrile 15330. Sõnumi hinnaks on 96 senti ning võitja selgub juba 30. juuni saates. Tänases saates läheme veel külla Anne Noorte keskusesse ning räägime natukene ka veebiseriaalist nimega Reaalsus. Nüüd aga ootame kaamera ja läheme Tartu kesklinna. Tänasel ilusal kevadsuvisel päeval oleme tulnud siia Tartu kesklinna, et noorte käest küsida, mida nemad arvavad ning kas nad on huvitatud filminoorte veebipõhisest seriaalist nimega Reaalsus. Mida arvate sellest, kui noored ise filmi teevad? See on väga positiivne, ma teen ise ka filmi. Ja võitan konkursitest osa ja võidan raha sellega. Ma arvan, et see on väga tore mõte, et miks mitte. Kui teile näiteks öeldakse, et me teeme sellist seriaali, et meil oleks näitajat vaja, oleksite nõust olema? Muidugi, ikka oleks. Kas te olete nagu kuskil näitamist õppinud ehk? Kunagi võib-olla põhikooli ajal ma käisin näiteringis, aga muidu edaspidi ei ole kokku puutunud sellega. Ega iga üks ei tee filmi. Kas olete ise ka kunagi näiteks näidanud? Olen kooli ajal. See on väga lahe, kui noored päriselt midagi teevad. Et film on kindlasti väga suur ettevõtmine ja mina soovin igatahes edu. No see on väga hea. Ma arvan, et see arendab loovust ja avaldab teistele ka, mida noored mõtlevad, mida tähtsaks peavad. Olete ise ka kunagi näidanud? Ei ole mulle näitlemise andi kingitud. See on väga, väga tore ja kiiduväärt tegemine, et isegi tahaks teha, aga ei ole leidnud võib-olla seltskonda ja tänapäeval on see nii lihtsaks tehtud tehnoloogia poole pealt, et tuleks leida vist lihtsalt kamraadid ja siis. Aga kui teile öeldakse, et näiteks tulge meie seriaali näitlema, oleksite nõus? No ma peaks siis väga kriitilise pilguga mõtlema, et kui hea näitlema olen, aga ja kas aega oleks, aga proovida võib ikka. No ma pisikese kohaga tegelikult näitlen praegu ühes teleseriaalis, aga kindlasti võtaksin vastu ka järgmise pakkumise, et leping on ju lõppemas, et miks mitte, see on väga huvitav projekt. Selline oli siis filminoorte tänava küsitlus. Enamasti oli rahva arvamus positiivne ning kui sinagi tahad näidelda, kirjuta meile info@filminoored.ee. Kõigepealt, mis juhtus? Neid oli hullult palju, neid oli päriselt. Neid oli 18 tükki, 16 tükki algus tulid, sain hakkama, aga viimased kaks tulid selle tagant. Ei, aga... Ei, tegelikult ma kukkusin ukse pide vastu. Pärast
piinliku kaotust tantsurühmale Invincible võtab tänavatantsija Ässe endale eesmärgiks panna kokku parimatest tegijatest rühm, et revanssi saada. We've only got 6 weeks to get ready for Clash of the Year. Now we got all the right ingredients, I'll tell you that. All except one. Really funny. She is absolutely perfect. We'll show the crew, she'll love him. Bam, we're unbeatable. Tänavatants 2 on haarav 3D vaatemäng, mis ei jäta külmaks kedagi, kellele meeldivad metsik tants ja kaasa kiskuv muusika. That went very well. Your friends have no manners. They don't know what you do yet. Dance with your heart. There are no secrets, no lies, just the dance. Hannesest, kes heidikuna koolist välja heidetakse. Ning kui ta ema arenev skisofreeniaga kodust välja ajab, ei jää tal muud üle, kui alustada maailma paremaks muutmist ise endast. Kas seal roostal tüdruksõber on? Noh, mis ei tulema endis teite? Ülmüll! Sa ei istu see värdjas. Perses on minu lugu ju. Sellise sünopsise võib leida veebilehelt 0.ee. See aga tähendab seda, et on alanud registreerumine uue mängufilmi 0. kaastingutele. Kuule aga helista meile! Me kuulame su kraami üle! Palutakse ette valmistada 1-minutiline enesetutvustus ja 3-minutiline draama, luule või roosa tekst. Tuletan teile siiski veel meelde auhinna mängu, mille juhised leiate ekraanilt. Nüüd aga liigume edasi juba multimeedia laborisse. Seekord tulime külla Anne Noorte Keskuse multimeedia labori osakonda. Laboris saavad noored arendada enda loovust, töödeldes filme, osaledes video- ja fotoringis või uurida märglaborit. Samuti konsulteerib ja toetab multimeedia labor erinevaid multimeedia valdkonda puudutavaid noorte projekte. Anne Noorte Keskuse noorsootöö spetsialist LGA-s võitis meid rõõmsalt vastu ning oli nõus kõigest lähemalt rääkima. Videosid monteerimas, fotosid töötlemas, niisama nii-öelda gruppi tööd tegemas, kui neil on mingi idee, siis nad saavad kasutada meie seminaruumi, et mõelda oma idee läbi ja arutada, kakelda kui vaja on selles mõttes verbaalselt, mitte nii-öelda sõnaliselt siis, mitte kätega, et oma ideed realiseerida. Siis kui noortel on idee olemas, siis nad saavad meie käest tehnikat laenutada, et siis oma film või foto teoks teha ja siis pärast tulla see monteerima. See hästi palju oleneb nädalatest, kuidas noortel aega on. Filmiring käis esmaspäeviti koos, nüüd nad on küll suvepukkusele läinud. Seal käis ütleme, nädalas 5-6 noort, aga 2 korda nädalas on fotoring, mis ka täna lõpetab. Ja fotoringiga käis küll nädalas läbi umbes 30 noort erinevat. Siis plus siis veel erinevaid noori, kes tegid oma projekte, kes lihtsalt töötlesid oma videosid või siis töötlesid pilte.
Ma ei tea küll, kuidas nüüd sügisel edasi läheb fotoringiga, et kas muutuvad mõningad asjad, aga muidu fotoringi tegi meil noored toredate mõtetega. Ja seal oli küll pool aasta maks oli 35 eurot, kui ma nüüd peast teeksi. Aga filmiring oli täiesti tasuta noorele ja kui noor soovib kasutada multimeedia ruume, siis alati tasub minu kõhendust võtta, kas ruumid on vabad. Ja küll me siis mingi lahenduse leiame, et enamasti on kella 9-6 alati ruumid avatud. Kui siis ma ei pea kuskil mujal olema, et siis alati tasub ühendust võtta. Multimeedia laborisse saime siis sel pool aastal jaanuaris muretsisime 3 uut kaamerat, peegelkaamerat, Canon 600D, millega siis saab nii pildistada kui ka filmida. Et nad on sellised multifunktsionaalsed. Ja siis on meil on erinevad objektiivid, siis meil on ka üks mikrofon olemas, statiivid, nii et põhivarustus on olemas. Aga kui kindlasti me midagi ka sügisest muretseme juurde, et oleneb mingi noorte vajadustest ja kõik sellistest asjadest. Et seda saab siis multimeedialaboris teha. Lisaks on Anne Noorte keskusel ka seikluskasvatuspool, kus saab siis erinevatel seikluslikel üritustel käia matkadel, larpima, sõppima siis mõõke tegemas ja kõike sellist erinevat, et seda seiklusliku kasvatuse poole eest meil vastutab Johanna. Ja lisaks siis on meil ka avatud noortetuba, mis on siis lahti teisipäevast laupäevani, nädala sees siis kella 2-8 ja laupäeval 12-6. Seal on siis erinevad lauamängud, erinevad käelised tegevused, erinevad orienteerumised, fotojahid, kõik sellised asjad ja lisaks siis noor saab abi õppimisel, kui vaja on või lihtsalt suhelda oma noortega koos tulla lihtsalt avatud noorte tuppa, nüüd nii-öelda hängima. Anne Noorte Keskuse Multimeedia Labor korraldab muuhulgas ka noorte amatöör filmifestivali NAF, kuhu on oodatud kõigi noorte filmiamatööride oma looming. Lisaks siis multimeedia labori tegevustele, igapäevastele tegevustele, siis korraldab ka multimeedia labor NAFFi, mis on siis noorte amatöörfilmi festival ja tuleb siis sel sügisel juba 9. korda. Et kindlasti kõik filmihuvilised noored siis olge valvsad ja tehke kindlasti suve jooksul nii palju kui võimalik oma võtteid ära, tehke oma ideed, realiseerige ära ja siis kindlasti sügisel juba läheb lahti uuesti filmide saatmine noorte keskusele. Aga seda täpselt kuupäeva veel vaatab, et praegu käib läbirääkimist erinevate asutustega, kellega koostud teha, et seoses Eesti film 100 aastaga on siis palju erinevaid filmiaasta üritusi. Et siis kindlasti NAF tuleb selle aastal. Nii et pliiats ja paber kätte ning mõtteid üles kribama. Anne Noorte Keskuse Multimeedia Labor on avatud kõigile noortele. Rohkem informatsiooni NAFi kohta leiate kindlasti NAFi Facebooki lehelt ja Multimeedia Labori blogist, mille aadress on siis multimeedialabor.blogspot.com. Filminoored.ee on käima lükkanud uue projekti, mis kannab nimetust reaalsus. Meil on siin saates külas ka selle projekti juht Sander Valge. Tere õhtust! Tere õhtust! Mida see projekt üldse endast kujutab? Filminoored, ma räägin kui filminoorte projektist. Filminoored.ee on suunatud noortele, kes soovivad ise filmi teha. Aga kui neil parasjagu napib igasugusest teadmistest, tehnikast, siis meie oleme just selleks, anname noortele vahendid, et nad saaksid koos filmi teha. Ja esimeseks suureks proovikiviks ongi meil sel suvel siis veebiseriaal nimega Reaalsus. Reaalsus on siis, räägib noormehest, kes kannab nimetust Mart. Ja Mart on selline hästi eeskujulik poiss, vanematel on temaga tõsiselt vedanud, teeb kõik tööd kodus ära, aitab vanemaid, õpib hästi. Aga ühel juhuslikul päeval satub Mart siis interneti jututoas kokku enda vana klassivennaga, kelle nimeks on Tanel. Tanel kutsub siis Mardi peole ja Mart ei oska nagu midagi öelda ka, läheb peole ja seal peol siis hakkavad juhtuma igasugused erinevad sekeldused. Näiteks satub Mart siis probleemidesse, kõigepealt kaklused ja siis tagatipuks Mart satub sellisse armu kolmurka, tüdruk Mart ja siis on veel üks poiss ja ma võin vihiks öelda, et Mart siis
suudab selle tüdruku rasedaks teha. Ja sellest hakkavad omakorda sellised väga suured ja pingelised probleemid tekkima. Ja kõigest lähemalt siis saab lugeda juba sellest stsenaariumist, mis nüüd ka lähi ajal avalikustatakse. Aga sina, kallis vaataja, kui sa oled huvitatud näitlemisest meie seriaalis, siis anna meile teada info@filminoored.ee või helista meile numbrille 53088190. Võid külastada meid ka Facebookis, sest seal on ka palju informatsiooni selle veebiseriaali kohta olemas. You were made to be ruled. In the end, it will be every man for himself. What do? We get ready. There was an idea to bring together a group of remarkable people. So when we needed them, they could fight the battles that we never could. Gentlemen, what are you prepared to do? No offense, but I don't play well with others. Big man in a suit of armor. Take that away, what are you? Genius, billionaire, playboy, philanthropist. If we can't protect the Earth, you can be damn sure we'll avenge it. Dr. Banner, your work is unparalleled, and I'm a huge fan of the way you lose control and turn into an enormous green rage monster. Thanks. Ja läbid ongi. Kahjuks pean nentima, et punkti eetraeg on otsa saamas. Kohtume juba järgmisel nädalal, samal ajal, samas kohas. Aga enne veel, tuletan teile meelde meie auhinna mängud. Loosis on kinopiletid ning kuidas neid võita? Jaga seda videot Facebookis, kirjuta kommentaariks jagatud ning ära unusta likeida ka Filminoorte fännilehte. Võitja selgub juba järgmises saates. Samuti on meil loosis veel ka kast dünamiiti ning kuidas selles loosimises osaleda? Saada meile sõnum sisuga osale Filminoor sinu nimi ning saada see meile numbrile 15330. Sõnumi hinnaks on 96 senti ning võitja selgub 30. juuni saates. Ning kolm on kohtuseadus. Osta.ee-l on käimas videokonkurs, mille auhinnaks on 1000 eurot. Loen lähemalt nende Facebooki lehelt. See oligi kõik ning tänan, et veetsite need pool tundi koos minuga. Minu poolt tšauki ning kohtume juba järgmisel nädalal.